imbah itu ada nambah takon. Ulun ni guru wajar belum ba akikah. Belum ba akikah. Tapi hari raya nih kami nyumbali sapi orang betujuh. Kayak apa tuh guru? Ulun nih baniat akikah kah, baniat kurban kah? Baniat akikah kah, baniat kurban kah? Apa jawabannya? Apa jawabannya? Jadi kena tukang sumbalih ini orang betujuh di data sidin lah. Orang betujuh nih. Manya ijak, manya kiple, manya samlan, manya udin, bakurban niatnya. Mbah itu manya utuh, manya aloh, manya paloy, bertiga, akikah niatnya. Kayak itu kah? Kayak itulah. Ini posisinya hari raya haji nah. Posisinya hari raya haji. Kayak apa nih nenek? Nah, karena pian berada di hari raya haji sampai 3 hari tasyrik, 4 hari tersebut tidak ada ibadah yang paling afdal kecuali kurban. Berarti mun pian akikah di situ kurang pas. Oh, di mapa guru? Bisa pulang di Muharram menyembelih. Mun duitnya ada aja. Kan kayak itu pulang melawan. Bulan Maulid menyembelih akikah, kesan menjamu orang Maulid. Akikahan, akikah tuh pasna diandak bulan Maulid. Jadi nyaman aruhan, gonol, berapa ekong sapi? 2, nyaman besaruan banyak-banyak. Niatnya apa menyembelih? Akikah. Amunnya bulan haji, pas hari raya haji itu 3 hari tasyrik, jangan ada nambah akikah mun kawa. Kurban aja berataan. Kurban aja. Ini ada perbedaan pendapat lah imam-imam nih. Ada pendapat yang paling lamah, istilahnya lamah lah, nah membolehkan nih. Boleh jasiden. Niatnya digabung 2. Boleh, jar Imam Romli lah. Boleh, niatnya digabung 2. Kurban plus akikah. Hasil dah jasiden. Tapi jar Imam Ibnu Hajar kada kurbannya kurban, akikah akikah. Ada nang karas. Nompat nama nata. Dilihati duit seorang. Lihati ya ekonomi. Oh kira aku nih kawah aja pang bulan Maulid kena ba akikahan. Ini kami nukar sapi harganya 14 juta. Orang betujuh 2 juta seorang lah. Kawah aja. Hari raya haji ini bakurban dulu kita betujuh. Buhan ikam sudah lah ba akikah? Belum. Nah bulan Maulid lah kita betujuh bakumpulan pulang. Hakonkah akur 2 juta pulang. Kali orang betujuh 14 juta. 2 juta 2 juta ajar. Nah 2 juta pakumpulan bulan Maulid diaruhakan gasan menjamu tamu Nabi Muhammad. Nah akikah bulan Maulid setahun 2 kali menyembelih. Setahun 2 kali menyembelih. Nah itu bakurban. Jadi hari raya haji ini jangan kada bakurban lah. Jangan kada bakurban. Bakurban kita na mampu nih bakurban. Maka ganal pian pahalanya orang bakurban tuh. Sabilah rambut na ada di binatang itu satu kebaikan. Pian kawala menghitungi bulu kambing tuh berapa? Ada nak kau menghitungi lah. Bulu kambing tuh berapa? Jangan menghitung bulu kambing, bulu katiak seorang aja kau menghitung. Apalagi kita ke bawah si utuh lengor tuh kawala menghitung bulunya. Tak kawa. Seberapa banyak bulu kambing itu pahala kita tuh. Makanya mun kawa dicari kambing tuh nang tabal bulunya. Ya nang kayak domba orang di Makkah tuh lah. Domba nang banyak bulunya, banyak pahalanya. Ingatakan nah ini masyarakat nih rancak salah paham nih. Bila ditakone, ikam berkurban kah tahun nek? Aku sudah aja tahun tadi. Itu tuh banyak tuh jawaban masyarakat di mana-mana. Salah bila jawaban kayak itu. Jawaban yang bujur kayak apa? Korban itu disuruh tiap tahun. Kali lagi nah mau ulangi. Kurban itu disuruh tiap tahun. Tahun tadi sudah, tahun ini ya pulang. Tahun ini sudah, tahun ini ya pulang. Tahun kaina ya pulang, tahun dudinya ya pulang. Bakorban tuh setiap tahun. Nah lain akikah. Amun pian ditakone, sudah kah ba akikah? Sudah, tuh bujur. Ba akikah ka pulang pian? Kada lagi, karena akikah tuh cuma sekali seumur hidup. Nah tuh harus paham masyarakat. Ya rancak bener lu dengar di telinga. Berkorban kayak ikam sudah tahun tadi guru we. Hah?
tahun tadi, tahun ini ya pulang. Dikira kurban itu sekali seumur hidup lah. Kada, tiap tahun. Bila datang Idul Adha sampai terakhir hari tasyrik, maka disunnahkan untuk korban. Imam Muslim meriwayatkan hadis dari Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu an. Ma min imri'in muslimin tahduruhu salatun maktubatun fayuhsinu wudu'aha wa khusyu'aha wa ruku'aha illa kanat kaffaratan lima qablaha minadz dzunub ma lam ya'ti kabiratan wa dzalika ad-dahra kullaha. Tidaklah seorang muslim tiba kepadanya waktu salat fardu lalu ia menyempurnakan wudunya, khusyuknya, rukuknya, melainkan itu menjadi penebus bagi dosa-dosa masa sebelumnya selama ia tidak melakukan dosa besar, dan itu berlaku untuk sepanjang masa atau sepanjang tahun. Nah, ini padilat kita menggawi sembahyang fardu. Ketika datang waktu salat, lalu kita ini membaguskan wudhu kita. Arti membaguskan wudhu kada hanya nang wajibnya, namun ditambah dengan nang sunat-sunat. Lengkap, paket lengkap kita menggawinya. Lalu kita dalam sembahyang khusyuk. Di antara ciri khusyuk, sembahyangnya kada banyak bergerak kecuali nang diperlukan. Bergerak yang disunnahkan. Sisanya kita arit, kita tahani supaya jangan bergerak-gerak. Khusyuk. Rukuknya disempurnakan, sujudnya disempurnakan, gawian sembahyangnya disempurnakan. Maka ini kata Nabi menjadi kafarat bagi dosa-dosa kita sebelum kita sembahyang tadi. Selama kita kada tagawi dosa nang ganal. Artinya dari satu sembahyang ke sembahyang berikutnya itu menjadi penebus dosa. Yang penting rumusnya kita kada tagawi dosa ganal. Bila tagawi dosa ganal, walaupun kita sembahyang, dosa itu belum tentu diampuni. Nang dosa ganal tadi, contohnya misalnya bezina. Zina ini kan dosa ganal. Orang imbah menggawi zina lalu inya sembahyang, hapuslah dosanya. Kada. Dosa zina itu kada terhapus karena ini kategori dosa ganal. Bisa dosa zina itu dihapus kalau inya bertaubat. Taubat bujur-bujur hanyaram orang ini diampuni dosa zinanya. Nah, termasuk ada nambah takon. Guru jar. Apakah orang nang bazina itu hilang dosanya dengan cara inya mengawini nang dizinahinya? Bisa kada tagawi nang ene? Orang neh. Kenyataan, fakta nang di lapangan. Ada kada orang batianan bedahulu? Belum nikah tapi batianan. Gara-gara berpacaran akhirnya kebablasan. Sampai tagawi itu batianan. Berarti inya menggawi zina. Lantas mun orang ni dikawinakan mbahnya bezina nih, hilanglah dosa zinanya? Kada. Walau dengan cara si lalaki ini menikahi si bibini tersebut, dosa zinanya kada hilang. Dosa zina itu baru hilang apabila inya bertaubat. Nah, cuman kalau inya sudah kawin berdua ini, sudah dinikahkan, itu namanya meminimalisir terjadi zina berikutnya. Karena orang ini sekali dah terjatuh pada zina, mun kada dikawinakan kena aja bertamuan pulang, berhubungan pulang, bezina pulang, tapi dengan adanya nikah menyelamatkan inya daripada nang demikian itu tadi. Mun dosanya kada hilang, tetap aja dosa. Mun inya kada bertobat. Nah, makanya tobatlah, tobat. Dan dikatakan dosa zina itu dijauhi. Sebab maksiat yang paling cepat
dibalas Tuhan sebelum kita mati itu dua. Satu, katulahan lawan kuitan. Bila katulahan lawan kuitan, sebelum kita mati kita akan merasakan anak kita katulahan juga lawan kita. Itu pasti. Yang kedua, sebagaimana hadis Nabi menyebut birru aba'akum tabarrukum abnaukum. Kalau kalian bakti, anak kalian bakti juga. Kebalikannya, mun seorang wani wan kuitan, anak seorang wani juga kena. Itu pasti. Yang kedua kata Nabi, man zana zunia bih. Siapa yang menggawe zina, kaina keturunannya dizinahi juga. Bila menggawe zina, ada kena keturunannya dizinahi juga. Nah berarti ini dosa nang akibatnya ditanggung sampai keturunan. Keturunan seorang menanggung saking jeleknya perbuatan itu tadi. Nah makanya dihindari itu bujur-bujur. Jadi nyatakan tuh lah, kalau pang artinya ada orang batianan berdahulu imbah dikawinakan tahapus dosanya nang menggawi batianan berdahulu ada tetap aja berdosa. Nah, jadi dihajatkan inya menggawi taubat. Ada baharga lagi bibinian mun sudah kayak itu. Mana kawa baharga lagi. Kawala jujuran 50 juta mun sudah batianan tak. Kawa lagi. Anu jala lakiannya kami beri 15 aja kawa. Hah, apa kabar? Ada kawa hendak nang kakaya orang lagi. Betatai di Palaminan hanya sebulan berenak dah. Majurang hanya bulan tadi betatai. Taparanak lah sudah. Inya bibit unggul. Lalu, cepat mengatam. Ada ajaib lagi. Ini kisah nyata lah. Nah ajaib nih. Siang minggu pengantinan. Siang minggu pengantinan. Parut pengantin tuh cikak. Baju pengantin tuh cikak. Kenapa cikak? Nah, kintat. Pisit. Kalihatan. Tahuan orang sealaman badinya batianan. Maka jurang hajar nikah ano minggu tadi batatainya hari minggu minggu dahulunya atau minggu dahulunya nikahan, minggunya ngine pengantinan bengkok parut jurang batianan tengin tak tahuan orang beritaan minggu batianan udah pengantinan batianan nek malam Seninnya berenak ajaib kada ajaib pian. Siang abut, bidan tuh abut, siang tuh menggini baka kawat gangan, menggini apa saraba macam bidan. Malamnya mambili bidan pulang. Pahabar aja sih den, berenak deh aja. Siapa aja sih den, berenak. Nambah tatai siang tadi pang aja. Han, saking unggulnya bibitnya nih. Naudzubillahi min dzalik. Cuman nggak kayak itu tuh jangan disambati lah. Mau di kampung tuh ada jangan disambati, doakan. Doakan artinya supaya inya jadi orang baik. Jangan disambati. Pina menjangkit. Bisa menjangkit biar nang kada baik itu disambati le. Nyambati orang bungol harau bungolnya tak seorang. Nya nama nyambati kada mau menjangkit nih, nyambati orang sugih. Itu kada mau menjangkit. Jakanya mau nyambati orang sugih itu menjangkit, kita sambati terus nang sugih tak. 2 hari sugih kita imbah nyambati orang sugih. Udah mau bang. Bila mau tak sambati orang miskin, lakas miskinnya. Bila mau nyambati orang sugih, udah mau sugih. Sama nyambati orang alim, udah mau juga kita nih alim. Dan nyambati orang alim, nah ada katulahan. Nyambati orang alim. Nah alimnya berenai aja, sambati aja. Namanya nyambati itu kita marasai tak. Ada sasakali kita marasai, nang kayak apa rasanya katulahan orang alim. Makanya mau menyembati orang alim tuh tak umpat alim sambati terus saya sidin nyaman menjangkit ilmu sidin ini kada bang malah katulahan. Nah jadi itu keutamaan sembahyang fardu. Yang penting jangan tagawi dosa nang gandal. Mau dosa-dosa halus halapatan sembahyang tuh kita dihapus sudah. Mbah maghrib nih ada tagawi dosa kecil, lalu kita sembahyang isya dosa kecil tadi hilang. Mbah isya ada tagawi dosa kecil, bawa sembahyang subuh hilang nang dosa setelah isya tadi. Kayak itu terus dan itu sepanjang masa seperti itu putarannya.
Ini karunia Allah kesan kita sabarataan. 5 kali kita dimandii sehari, kira-kira adakah lagi badaki? Kada ada lagi, bersih. Asal 5 waktu tuh dijaga. Al-Imam Al-Baihaqi meriwayatkan hadis dari Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu an, "Ma min hafidhaini yarfa'ani ilallahi ta'ala bi salati rajulin ma'a salatin illa qala Allah ta'ala ashhadu kama anni qad ghafartu li 'abdi ma bainahuma." Setiap kali 2 malaikat membawa salat seseorang laki-laki, seiring salat yang satunya, niscaya Allah Ta'ala berfirman, "Aku persilahkan sebagaimana bahwa aku telah mengampuni dosa-dosa hambaku itu di antara masing-masing kedua salatnya." Saksikan ya Allah Ta'ala, aku mengampuni dosanya. Nang di antara sembahyang tadi itu diampuni sebarataan. Dalam kitab Az-Zawajir karya guru kami Al-Muhaqqiq Ahmad bin Hajar Al-Haytami, dinyatakan sebagian mereka para ahli mengatakan, diriwayatkan di dalam sebuah hadis, barang siapa yang memelihara salat, melaksanakannya sebagaimana yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah akan memuliakannya dengan 5 hal. Orang yang menjaga sembahyang, orang yang memelihara sembahyang, diberi Tuhan 5 kebaikan. 1, akan dihilangkan untuknya kesulitan hidup. Ini janji Rasulullah. Orang yang mendirikan sembahyang, maksudnya sesuai aturan Nabi sembahyang tuh. Bukan susumbahyangan umpat kambing tumbur. Paham lah umpat kambing tumbur? Maksudnya tuh sembahyang udah suah belajar. Harus belajar. Umpatan bang, umpatan tahu di rukun gin kada. Jurang rukuk tuh rukun ka sunat, tahu aja. Bila orang bebungkuk, 4 bebungkuk. Kan aneh nih. Padahal syarat sahnya sembahyang itu wajib tahu mana rukun. Wajib itu. Sampai Nabi memerintahkan sallu kama ra'aitumuni usalli. Sembahyanglah kalian sebagaimana kalian melihat aku sembahyang. Bila orang menggawi sembahyang nang sesuai apa nang diaturkan oleh Nabi, itu sudah termaktub di kitab-kitab. Sampai sekarang kita pelajari, kita gawi sembahyang nang kayak itu sesuai aturan Nabi. Nih janji Nabi pertama, Allah Ta'ala akan menghilangkan untuknya kesulitan hidup. Kada mau orang itu kesusahan, kada mau orang itu kesusahan, nyaman aja orang tuh. Karena orang ini bujur-bujur gak bisa sembahyang. Aku nih guru aja susah benar najar. Kada berduit. Di mana-mana tak hutang. Ayo cek sembahyang kita beres belum? Aku nih guru itu hok juga sudah hingga penyialan. Napa-napa aja sial. Bila berusaha ini bangkrut. Bila menggawin yang ini kada berhasil. Bila berhutang wan orang disariki orang. Bila mau jo orang mau hutangi capat orang menagih. Malah pah benar guru kan apa? Ayo cek sembahyang. Apakah sembahyang kita nih ada masalah? Ayo cek sama-sama. Kuncinya di situ. Ini janji Nabi loh nih. Diangkat, dihilangkan kesulitan hidup. Berarti mau orang tuh bujur-bujur menggawi sembahyang, maka inya akan terhindar daripada kesulitan. Amunnya diuji Tuhan sesekali, nah itu wajar, itu hidup memang kayak itu. Ad-dunya darul balwa, dunia ini tempatnya bala, tempatnya ujian. Mun kada hendak diuji itu di surga. Tidak ada lagi ujian tuh tahu banyamanan aja. Makan apa aja tuh ada di surga. Hendak fasilitas apa aja itu ada di surga. Hendak bini banyak tuh di surga. Bebas, kada ada nang cemburu, kada ada nang sarik, kada ada nang membuli, kada ada namanya nyambati. Mun di dunia ini banyak bini sambati orang. Namanya nyambati itu satu karena behiri mun lalakian. Satu itu. Nang kedua bisa jadi inya menyambati lantaran inya hendak tapi tak dahulu seorang. Bisa jadi juga inya memang tak dahulu berdatang tapi ditolak biniannya, biniannya nerima seorang, mau juga.
Itu mun lalakian namanya nyambati orang banyak bini. Nang kedua, mun bibinian menyambati inya mengambilkan hati. Kayak apakah aku jarasa mun aku jadi bininya di madu, kayak apakah aku sakit bener, mengambilkan hati, mau tuh menyambati. Ya kayak itu aneh, menjalani orang nabut inya. Nah itu tuh hidup tuh ngalih bener. Makanya hidup tuh coba bawa santoy, jangan tapi maok. Ini maok ngapa ba maok. Orang babini salah lah orang babini. Nah, mau menjablay bang, selingkuh bang, bapacaran bang. Nah, orang menyebujur tuh jangan dipermasalahkan. Nah apa? Ya, ada namanya nyembati itu ada juga nang arti bahiri itu maksudnya inya hendak juga tapi tak kawa. Ada juga nang kayak or inya aja. Or inya hendak sidin aku pulang tapi kada kawa. Mau. Itu hidup di dunia. Dunia ini sambati orang taros. Mungkin hendak sambati ke surga. Di neraka gin sambati orang. Mentah masuk ke neraka sambati orang juga. Jadi neraka tuh kena betitiwasan. Bahkan penduduk neraka tuh bisa terganggu dengan siksaan seorang. Naudzubillah min dzalik, Bang lah. Ada orang masuk neraka lalu disiksa, mengeluarkan cairan yang berbau. Itu penduduk neraka bisa sarik baunya gini, ya, sarek. Amun di surga tuh kada ada lagi betitiwasan. Mudahan masuk surga beradaan. Nyaring amin. Nyaman bang di surga tuh. Nah itu di surga. Mun di dunia nih bah ada denam beresnya sampai ti orang tarus ayo munnya bermasalah dalam hidup pina sulit pina apa cek sembahyang kita. Alhamdulillah toh kita membuktikan orang-orang yang memang ahli sholat yang kemudian mereka sembahyangnya itu sesuai aturan Nabi, mereka kada pernah kesulitan masalah hidupnya, kada pernah. Istilahnya tuh lah orang karing berataan sidin ada berduit aja sidin. Orang lain karing sidin berduit aja. Orang lain krisis sidin nyaman aja karena menggawi sembahyang. Bahkan ada di antara orang nang sembahyangnya dasar bujur-bujur mau umpati Nabi itu dunia besarah habis-habisan non sidin. Tapi sidin menolaknya. Duit menyarah lawan sidin, mobil menyarah lawan sidin, rumah menyarah lawan sidin. Orang menyerahkan. Nah, duit tuan wali, nih duit sekian miliar. Bawagin bulik di sini. Bawa bulik. Aku kada parlo. Ada juga nang sidin menerima dibari orang miliaran, habis dibagi-bagi. Habis dibagi-bagi nah, mbah orang mau nunjuki, no, bagi-bagi sidin. Ada juga nang kayak itu. Ada juga nang orang memberi tarimai sidin dulu, kumpulkan sidin, kena hanyar bagi-bagi sidin di waktu lain. Ada juga nang kayak itu, macam-macam rumusnya. Ada nang dijuki orang mobil, seorang betuhok nang nukar mobil kata kawa, sidin mobil silih berganti datang orang mau njuki, nukar kada, minta kada juga sidin, orang mau njuki. 10 sidin bisi mobil di halaman, guru jurang, kawakah mintanya gasan pamadam, bawa aja sidin. Toh nang anota Innova tuh di sini talaju sedikit, nyaman buhan mau nyasah ape. Han, juga sidin. Ada nambari orang Alphard taburok nang tahun-tahun tuha. Alphard, bawa aja sidin gasan ambulan. Tanyaman aja orang berabah pakai Alphard. Han, itu dunia nang menyarah tapi sidin kada hendak. Ada nang kayak itu kelas-kelasnya nang kayak itu tah. Ada kita nih kan kita nama nanai dunia. Kita nama nanai. Sama bini atari orang sidin kawiniakan guru anak ulun jurang. Orang minta kawiniakan ya pak. Untungnya sidin. Untung di sidin kawala dihiri ingin toh. Udah kau buat rajaki sidin. Seorang betuhok mahandaki binian ya tetap ditolak binian. Nasib. Ada sidin apa? Atari orang. Kawiniakan jurang. Han. Sidin benar ya memilih. Ada aja sidin. Ano kada cucok. Sidin memilih. Aku juga sidin manusia juga tahokah aja. Aku gin guru manusia juga kada malaikat. Orang mau njuki boleh manawarakan mana milih iya kadanya aku aja sidin. Ujur juga.
Empacang mangawini kada selera seorang bapak. Musia rahatan barabah. Iyo jenyamin ku minta nafkah batin. Lintok nyalakehan. Itu ngaleham nang kayak itu tak. Itu tuh orang saleh, orang pak ibadat nang kayak itu toh. Dunia menyarah hidupnya nyaman. Hidupnya nyaman. Yang kedua terhindar dari siksa kubur. Ini orang menjaga sembahyang terhindar dari siksa kubur. Orang masuk kubur itu pertama kali masuk marhaban ahlan wa sahlan dari kubur, maksudnya ucapan selamat datang dari kubur, barataan dikapit. Bila ini kubur nang sebenarnya lah, nang terjadi di alam subalah. Mun nang di alam kita tuh kada bergerak, mbah kita membuat mayat tuh tetap kayak itu. Tapi bila sudah kita tutup, itu berubah jadi alam barzakh. Ketika masuk ke alam barzakh, ucapan selamat datang dari kubur itu dikapit. Semuaan tanpa terkecuali dikapit berataan. Dikapit. Cuman antara orang beriman lawan ahli maksiat beda kakapitannya. Sama pada dikapit, tapi berbeda. Nang beriman ini dikapit juga, tapi nang kayak kapas. Kapas mangapit awak sidin sakit lah. Ada malah nyaman maanyat leh. Nah maanya anyat karena kapitnya ada kada? Kapitan nyaman tuh ada kada? Ada kada? Tak kapit tapi nyaman ada kada? Ada bener. Apalagi hari dingin nih nyaman bakapit. Yalah. Mun orang kada nyaman kada hakon orang ngapitakan gitu di situ. Tak kapit lawang nyaman lah. Sakit. Tapi tak kapit nang itu bang. Managih. Antal lagi. Jasiden. Orang antal lagi ya betul tim lagunya. Jadi antal lagi. Hanya nyaman. Nah orang beriman dikapit juga truk dikapitnya tapi nyaman. Sedangkan orang ahli maksiat dikapit juga tapi kapitan siksaan. Ya nang tulang rusuk kanan taka kiri, nang kiri taka kanan. Kayak itu. Nah ibaratnya tangannya nah tulang rusuk. Nah dikapitakan tapa huruf. Nyaman lah. Hanyar selamat datang, hancur dawak. Belum lagi malaikat datang belum. Bila malaikat datang kajutinya pulang, maka suara munkar nakir tuh kadada lemah lembut tuh kadada. Nyaring pada patir. Patir aja kita tak ubabang. Biar kena pau jadi langit sudah kita mendengar apalagi nang jantungan. Langsung behinak sasak behinak. Sasak dada leh. Behinak sakalinya tali kutang terlalu singkat ndai sasak. Mau juga ini. Ya tak mau sorangan aja bang. Kada mau kubuan kada. Sasak buruai dadaku aja sakali dicek nginto kekencangan. Tapurok na halus. Pun seorang ganda. Layau pemuntungan. Kayak itu bang sudah. Ya Allah. Mana kisahnya tadi ya? Balomun karena kirna kune itu didatanginya garaknya kita. Kan kita nih teguring kisahnya. Mbah dikapit tadi lah, tadiam guring lah istilahnya teguring. Bangunakannya. Bangun ya malaikat. Kum ya Abdullah. Bangun. Wahai hamba Allah. Caget mata. Gimana leh aku aja. Gimana aku? Man rabbuka? Langsung diinterogasi. Siapa Tuhanmu? Mun lagi hidup dasar kada tahu di Tuhan ke penjawab. Gampang guru aja. Bila ditakoni siapa Tuhanmu? Jawab ya Allah. Bila ditakoni siapa nabimu? Jawab ya Muhammad. Itu ulangan di dunia. Papadah tukang talkin. Nang dalam kubur bang, pastilah kawan jawab. Belum tanto. Mana tahu di Nabi, mana tahu di Allah Ta'ala sembahyang parai, puasa Ramadan kada, saraba maksiat macam-macam digawe kayak apa kena yuk menjawab yuk. Nah menjawab di situ kayak apahan, sian nah kayak itu tak. Nah makanya mau hendak salamat di dalam kubur, napa bekalnya sembahyang dijaga bujur-bujur. Yang ketiga Allah akan memberikan kitab amalnya ke tangan kanannya. Nyajar orang-orang berbagi kitab catatan amal baik buruk di hari kiamat kina to kada bu unjuk nang kayak ini kada lo kopang diunjuk guru Nasrullah maju unjuk bukunya kada kayak itu jar
kada ka ito bahambur buku tuh bahambur karena buku tuh akan menghampiri si pemiliknya. Inya tahu ini ampun guru Nasrullah, langsungnya nonton guru Nasrullah, ada mau ampun guru Nasrullah tak ulun, ada mau ampun ulun tak kasidin, ada maunya tak huruf, ada mau buku catatan tuh dapat alamat palsu, ada mau alamat palsu tuh ayu ting ting jangan dapat. Betakon aja kemana-mana, di mana aja jadi duit ampunnya. Sama lagu Olga Bahari itu jangan terbulik jadi duit. Hancur hatiku, hancur hatiku hancur. Itu aja terbulik jadi duit. Han nyamannya leh ngulah lagu jadi duit. Ayo kita ulah lagu mau lah juga jadi duit ya. Bungol-bungolnya ikam nih bungol kayak mau lah jadi duit. Nah ada tampar orang. Mina mau aja orang ini lagu. Jadi catatan tuh menghampiri seorang. Bila orang itu cirinya dasar salamat, nah bukunya tuh turun di tangan kanan. Tangan kanan nih nama nerima. Nah aja. Tangan nih bergerak sorangan. Ada mau nah kayak kita di dunia. Aku guru kena bila catatanku tuh datang, ku sambut pakai tangan kanan kok. Dah kawa. Tergantung kepada amalan masing-masing. Mun orang nih dasar ciri beuntung, nah tangan kanannya bergerak, ambil. Mun orang tuh dasar calaka, nah tangan kiri mana naik. Karena kau diarit nih, lo kiri, diam. Aku aja kanan. Udah mau, tatapnya nah bergerak sorangan. Nang lebih celaka lagi napa? Menerima mulai belakang. Yalah, min wara'i dhahrih, dari belakangnya. Nah, tangan ke belakang. Ini ciri orang sial di atas sial. Mun ka ini sial tingkat rendah istilahnya. Mun mau menerima di belakang, sial tingkat tinggi. Ayo, nang ciri untung tuh sebelah sini ya. Tangan kanan yang menerima. Namun hendak kita nerima pakai tangan kanan apa amalannya? Sembahyang dijaga. Yang keempat, ia akan melewati sirat atau titian bagaikan kilat. Orang menyeberang di titian yang diilustrasikan, digambarkan lebih kecil daripada rambut nang kecil, lebih tajam daripada pedang nang paling tajam. Diilustrasikan seperti itu. Itu titian yang kita subarangi. Di bawah titian ada api neraka, di subarang titian sana ada sorga. Bila kada lulus menyubarang, kada kau masuk sorga. Bisa tagugur, berarti masuk neraka. Saja kita bayangkan tuh bisa aja. Makanya jembatan Barito tuh, kita bayangkan nah, mulai balandian sini, mulai handil bakti balandian, ini anggap padang mahsyar. Anggap padang mahsyar, tempat kita berkumpulan, lalu ditimbang, dihisap amal kita. Ini handil bakti ini nang kayak padang mahsyar, tempat berhisap, tempat bertimbang. Jembatan Barito, titian. Sungainya neraka. Bila ke anjir, surga. Nyamannya anjir surga. Anjir tuh surga. Bila lulus nyobarang di jembatan Barito, tak anjir. Bila kada lulus, tak pulau bakut. Iya lah pulau bakut di bawahnya tak. Tak sungai. Ilustrasinya nak itu gambarannya. Bila kawa menyeberang di titian, selamat. Namun hendak di titian ni laju nang kaya kilat, amalannya sembahyang dijaga. Enak masing-masing itu di situ tuh lain-lain manusia nih kelakuannya. Ada nambah jalan biasa, lambat jalannya, lawas hanyar sampai ke surga. Ada nang buka, laju sedikit sampai. Ada nang kayak kilat tadi, hanyar di sini berdiri, cup langsung sebarang sana. Itu ada nang kayak itu. Ada nambah kendaraan, ada azimu dhahayakum fa innaha 'ala sirati matayakum. Ganal-ganal mencari binatang kurban to, karena ia pacang jadi kendaraan kalian di atas sirat. Di akhirat kaina korban nang kita sembelih itu jadi kendaraan kita. Ini parak saudara. Orang nang ada beisi kemampuan, tapi dalam 4 hari itu kada berkorban, itu diancam oleh Nabi. 4 hari kalau waktunya berkorban, mulai imbah sembahyang Idul Adha,
lalu esoknya 11, 12, 13, 3 hari tasyrik, itu waktu berkurban, 4 hari jatahnya. Bila ada kemampuan kawan nukar kambing seikong inya kada hendak berkorban, ini orang diancam oleh Nabi. Apa aja Nabi tak? Man apa leh hadisnya leh? Kan kada ingat lagi aku nah. Kenapa Ustaz? Ingatlah. Man. Artinya aja leh. Man kanat lahu sa'atan falam yudhi fala yaqrabanna musallana, ya Nabi. Siapa orang nang berisi saatan, maksudnya rajakinya luas, lapang, mun nukar kambing seikong kawah aja. Berapa paling murah? 2 juta lah anggap. Kambing kacang. Kambing ketujuh makan. Kambing kacang, kambing halus. Anggaplah 2 juta. Atau 2,5 juta. Kawa orang ninukar dalam 4 hari itu tadi. Falam yudhi, inya kada mau berkurban. Fala yaqrabanna musallana. Jangan mamaraki penyembahyangan kami, ya Nabi. Jangan baparak ke penyembahyangan kami kada ketuju. Nabi kada ketuju lawan orang nang mampu tapi kada hakon berkorban. Nabi kada ketuju. Tuh ancaman sudah. 4 hari jatahnya tak. Kada kawa hari raya isoknya. Kada kawa isoknya lagi. Kada kawa isoknya hari terakhir tasyrik tanggal 13. Itu terakhir menyembelih. Kawa aja kala 2,5 juta tuh ah. Ini kisahnya nang mampu tadilah. Nabi kada ada memaksa nang kada mampu. Nang kada mampu kada badannya makan nih dagingnya barang. Aku guru kada mampu, jangan nak nukar kambing, gula aja tah hutang badannya. Kadangi orang matari daging. Berusaha berkorban gen karena memang kada mampu. Jangan dipaksa. Ini bapaksaan lah berkorban sampai berhutang-hutang. Jangan. Nang mampu man kanat lahu sa'atan, jangan Nabi tadi. Nang dasar kawa. Ya anggaplah 2,5 juta lah tadi. Makanya pikirakan tuh lah berkorban kita nah, berkorban. Mudahan kawa berkorban. Ingatakan nah ini masyarakat nih rancak salah paham nih. Bila ditakone, ikam berkorban kah tahun nek? Aku sudah aja tahun tadi. Itu tuh banyak tuh jawaban masyarakat di mana-mana. Salah bila jawaban kayak itu. Jawaban yang bujur kayak apa? Korban itu disuruh tiap tahun. Kali lagi nah mau ulangi. Korban itu disuruh tiap tahun. Tahun tadi sudah, tahun ini ya pulang. Tahun ini sudah, tahun ini ya pulang. Tahun kaina ya pulang, tahun dudinya ya pulang. Bakorban tuh setiap tahun. Nah lain akikah. Amun pian ditakone, sudah kah ba akikah? Sudah, tuh bujur. Ba akikah ke pulang pian? Kada lagi, karena akikah tuh cuma sekali seumur hidup. Nah tuh harus paham masyarakat. Ya rancak bener lu dengar di telinga. Berkorban kayak ikam, sudah tahun tadi guru we. Hah? Tahun tadi, tahun nih ya pulang. Dikira korban tuh sekali seumur hidup lah. Kada, tiap tahun. Bila datang Idul Adha sampai terakhir hari tasyrik, maka disunnahkan untuk korban. Ingat akan tak? Siapapun nambisi kemampuan, lalaki kah bibini kah berkorban. Memang korban itu gawiannya sunnat, tapi ini masuk kepada apa istilahnya ada fardu kifayahnya. Bila di rumah tuh sudah ada saikong nang berkorban, sarumahan lapas. Barangnya siapakah? Di rumah tuh berlima. Saikong abahnya berkorban, sisanya ada apa lagi? Aman dah. Nah, kayak itu tuh artinya kada dapat ancaman dari Nabi tadi dah. Ini nang mampu lah sekali lagi nang mampu, nang kada mampu makan nih dagingnya aja. 4 makan iyakan. Nah, kayak itu orang berkorban tak. Mbah itu ada pulang nambah takon. Mana guru ja abdalnya kambing, gasan saikong orang lawan sapi bahaupan betujuh. Mana yo jar abdalnya jar. Nah, jadi jar ulama kita tak abdal bakorban kambing gasan saikong orang pada sapi betujuh. Kenapa jar?
dalam sejarah Nabi Ismail tuh Tuhan mengganti Ismail pakai sapi ke pakai kambing? Kibas tuh jenis kambing ke jenis sapi? Kambing lah. Nah, jadi jar ta'afdal kambing melihat nisbat ke penggantian Ismail tuh nah. Ismail diganti pakai kibas jenis kambing. Jakanya Tuhan mengganti sapi, abdal sapi. Maka ada loh kok sejarahnya adalah anak Guru Nasrullah Ismail diganti sapi. Ada loh kok. Nah, gantiannya kibas. Itu jar melihat di situnya tah. Korban bisa hukumnya jadi wajib apabila inya dinazarkan. Nah, aku bila ampih garing buhannya aku hari raya nih bakurban. Jadi nazar. Bila ampih garing aku bakurban hari raya nih. Maka jadi nazar. Maka bila nazar sahalai rambut sedikit secuil daripada kulitnya kurban kada boleh dimakan oleh si nang bakurban. Karena nazar 100% unjuk ke orang berataan. Dah boleh kita nak ampun korban memakan. Dah boleh. Alai benazar bang. Benazar sidin. Aku guru aja benazar. Bila biniku membiniakan aku. Aku nyembeli sapi guru raya haji nih. Ayo. Pas Dzulqa'dah kawin sidin. Nah, hari raya hajinya wajib nyembeli sapi. Benazar bang. Hati-hati bian. Jadi wajib itu hutang lawan Allah Ta'ala wajib ditunaikan. Tapi apabila pian berkorban sunat, korban sunat nih artinya bukan korban wajib, maka itu pian disunnahkan memakan mencicipi dagingnya. Katakan tak nang berkorban sunnah marasai kurban inya seorang nyembelih kambing seekong, tapi korban sunat aja. Berapa dagingnya misalnya? Berapa kilo kira-kira kambing itu berapa kilo? 5 kiloan, anggap misalnya 5 kilo. Anggap misalnya 5 kilo daging kambing ini dapat, atau 4 kilo atau 3 kilo lah. 3 kilo aja misalnya nah kambing kacang. 3 kilo dagingnya. Sunat kita mencicipi sembelihan kita tadi toh. Ayo hendak mengambil afdal babagi mantah, bagi mantah anunya 2 kilo. Nah, bari umanya Udin, bari umanya Ijak, umanya Samlan, umanya Kiple, umanya Utoh, umanya Allah. Habis diunjukin nan 2 kilo dibagi sedikit seorang. Nah, sakilonya bang, masaki. Diulah misalnya tongseng. Tong lawan seng. Nyaring bunyinya. Bacang ngambe jari malam. Jangan sakit kepala. Diulah tongseng, diulah sate. Yang penting kita mencicipi sunnah marasai. Jangan makan pandir orang kampung. Ya, ada orang kampung pukul rata. Siapa nang kana kurban debulih makan. Tuh ada orang kampung pandir kita. Nang bujur sidin hendak minta dagingnya. Jadi mau kita kada makan, tak sidin dagingnya. Itu mun kurban nang kada boleh dimakan tuh kurban wajib nang nazar tuh nah. Tuh kada kawa hendak dimakan-makan. Berataan unjuk ke orang. Nah, dinta. Bakurban nih. Nang tukang sumbelihakan korban ke itu juga. Amun seorang mampu sumbelih ampun seorang dulu. Mun seorang mampu jangan nyumbelihakan beturang aja. Beturang aja disumbelihi. Seorang kada bakurban. Tapi je sidin aku nyumbelihakan wara aku guru kada mampu bujur ampun sidin. Bujur ampun sidin pulang. Mun mampu penyumbelihan sumbelih ampun seorang dulu. Hanyar menyumbelihakan ampun orang. Nah kayak itu. Imbah itu ada nambah takon. Ulun ni guru wajar belum akikah. Belum akikah. Tapi hari raya nih kami nyumbeli sapi orang betujuh. Kayak apa tuh guru? Ulun nih beniat akikah kah, beniat kurban kah? Beniat akikah kah, beniat kurban kah? Apa jawabannya? Apa jawabannya? Jadi kena tukang sumbalih ini orang betujuh di data sidin lah. Orang betujuh nih. Manya Ijak, manya Kiple, manya Samlan, manya Udin, bakurban niatnya.
Mbah itu menyautoh, menyaloh, menyapaloi bertiga, bakikah niatnya. Kayak itu kah? Kayak itulah. Ini posisinya hari raya haji nah. Posisinya hari raya haji. Kayak apa nih nenek? Nah, karena pian berada di hari raya haji sampai 3 hari tasyrik, 4 hari tersebut tidak ada ibadah yang paling afdal kecuali kurban. Berarti mun pian bakikah di situ kurang pas. Oh, di Bapak Guru bisa pulang di Muharram menyembelih. Mun duitnya ada aja. Kan kayak itu pulang melawan. Bulan Maulid teh menyembelih bakikah, kesan menjamu orang Maulid, bakikahan. Akikah tuh pasna diandak bulan Maulid. Jadi nyaman aruhan, gonol, berapa ekong sapi? 2, nyaman besaruan banyak-banyak. Niatnya apa menyembelih? Akikah. Amunnya bulan haji, pas hari raya haji itu 3 hari tasyrik, jangan ada nambah akikah mun kawa. Kurban aja berataan. Kurban aja. Ini ada perbedaan pendapat lah imam-imam nih. Ada pendapat yang paling lamah, istilahnya lamah lah, nah membolehkan nih. Boleh jasiden, niatnya digabung 2. Boleh, jar Imam Romli lah. Boleh, niatnya digabung 2. Kurban plus akikah. Hasil dah jasiden. Tapi jar Imam Ibnu Hajar kada kurban ya kurban, akikah akikah. Ada nang karas. Nampak nama nata. Dilihati duit seorang. Lihat ya ekonomi, oh kira aku nih kawah aja pang, bulan Maulid kena bakikahan. Ini kami nukar sapi harganya 14 juta. Orang betujuh 2 juta seorang lah, kawah aja. Hari raya haji ini berkurban dulu kita betujuh. Buhan ikam sudah lah bakikah? Belum. Nah bulan Maulid lah kita betujuh, berkumpulan pulang. Hakonkah? Akur 2 juta pulang. Kali orang betujuh 14 juta. 2 juta 2 juta ajar. Nah 2 juta perkumpulan bulan Maulid diaruhakan gasan menjamu tamu Nabi Muhammad. Nah akikah bulan Maulid setahun 2 kali menyembelih. Setahun 2 kali menyembelih. Nah itu berkorban. Jadi hari raya haji ini jangan kada berkorban lah. Jangan kada berkorban. Berkorban kita na mampu nih berkorban. Maka gandal pian pahalanya orang berkorban tuh. Sabilah rambut na ada di binatang itu satu kebaikan. Pian kawalah menghitungi bulu kambing itu berapa? Ada nak kau menghitungi lah. Bulu kambing itu berapa? Jangan menghitung bulu kambing, bulu katiak seorang aja kau menghitung. Apalagi tak ke bawah si otoh lengor tuh kawalah menghitung bulunya. Tak kawa. Seberapa banyak bulu kambing itu pahala kita tuh. Makanya mun kawa dicari kambing tuh nang tabal bulunya. Ya nang kayak domba orang di Makkah tuh lah. Domba nang banyak bulunya, banyak pahalanya. Ada lagi dalam hadis Nabi menyebut apa? Man qarraba qurbanan fa bi awwali qatratin qatarat min damiha ghafarallahu lahu dzunubahu wa dzunuba iyalihi. Ya Nabi. Siapa nang mempersembahkan korban kepada Allah? Fa bi awwali qatratin qatarat min damiha, tatkala disembelih korban itu tadi memuncrat, menyumpit darahnya, menyumprat, ya menyumpret, apa bahasanya tak? Ya kayak itulah, mencurat, nah, mencerot darahnya, nah curot. Nah, waktu set disembelih, cus, darahnya keluar lah. Nang pertama darah keluar tanah, napa? Ghafarallahu lahu dzunubahu wa dzunuba iyalih. Tuhan maampuni dosa-dosa nang berkorban dan Tuhan maampuni dosa-dosa nang sarumahan lawaninya. Keluarganya diampuni, seikung jangan berkorban, sarumahan diampuni. Makanya jangan kada berkorban 4 hari itu aja dalam setahun. 17 Agustus dah kawa nyembeli sapi niat berkorban dah kawa. Lain tanggalnya. Aku guru kena pas hari Asyura aja berkorban. Nah bid'ah. Dede orang berkorban sehari 10 Muharram dede. 10 Muharram tuh nyantuni anak yatim, musut kepala anak yatim, barinya duit. Itu nih musut aja. Limot kepala anak yatim berminyak beri duit kada. Hungang ngarannya ngentok. Dan ini 4 hari aja dalam setahun cuma ada 4 hari untuk berkorban. Nah makanya jangan kada berkorban. Ayo semangat untuk korban.
Bekumpulan, kada apa-apa, bekumpulan, yang penting bekurban. Kawaja artinya nukar sapi seikong, tapi bahaupan orang betujuh, ayo. Nukar kambing seikong kawaja, ayo tukar kambing. Walau nang paling murah harganya, nang penting bekurban. Itu dah hari raya haji nih, jangan kada bekurban. Nah, tak. Ya Allah, mudahan kawa bekurban lah. Sawat sahandil baktian nih bekurban banyak kan kita bisi daging. Nah bagi-bagi dagingnya lah, bagi-bagi kemana-mana. Nah dibagi-bagi. Mun misalnya pian melihat ada orang-orang nang kada ada bisi rumah, kada ada tempat memasak. Ayo wae mun dibagi mantah wan inya, kemana inya memasaki? Biar nae masaki akan dulu. Nyar antarinya nang masaknya. Mun ada aja artinya orangnya bisi rumah, bisi alat memasak, antari aja nang mantahnya. Loko inya hendak maulah sorangan. Kita ulahakan artinya tongseng, loko inya hendak bistik. Taulahakan bistik, lakuinya hendak upur daging. Ada nyaman juga lo kita. Jadi mun namantahnya tuh tasarahinya hendak diulahnya napa kah? Hendak nang disanganya aja ke dagingnya sarahinya Aku kusangah aja. Hendak diulahnya abon kata sarahinya Wah kami bahari mun di pesantren guru menyembelih 3 sapinya, 5. Jadi kakanakan ini bila hari raya haji parai iwak karing. Tersisih iwak karing. Ada tapakai iwak karing, daging semingguan. Apa 3 ikong 4 ikong guru menyembelih bila hari raya haji itu pokoknya daging itu bang, ada yang diulah abon, nyaman makan lah pakai abon daging itu. Apalagi nang darah rendah nih banyak makan dagingnya. Kayak ulun nih darah rendah, ulun nih penyakit darah rendah. Bila mau mata ulun nih bekunang-kunang itu berarti darah sekitar 90-an tak tensi aja. Bila mata ulun pina bekunang-kunang asa ano penjanak tensi aja 90-an tak. Bila mau ulun rabah itu 80 tak. Bila 80 tuh rabah, dah kawal lagi melihat dunia nih, bebuncalak muntah. Baki bang nah, baki dia tahu lagi bini datang dah tahu. Minan dui suara bener Nah itu bang, mau kada bersuara dah tahu. Siapa nan datang? Bila bebuncalak, raom, taputar dunia nih, muak. Itu bang, itu penyakit ulun tak. Makanya ulun nih gencang makan daging. Ketujuh makan daging ketujuh. Daging sapi. Yang bila nukar nasi kuning tuh kan ada ke daging. Cari daging. Dan nang halus-halus tuh apa? Dendeng. Oh tidak makan harat orang Banjar nih pemakan le dinding dimakan. Menurut orang Jawa kan bisa makan beton. Orang Jawa makan beton orang Jawa. Oh kita orang Banjar bisa makan dendeng. Nasinya nasi samin, lauknya lauk dinding, iwak patong, iwak parang, udang batu, nah kita makan, sayur pako, masak bom kita makan. Mbah orang Banjar nih gencang pemakan. Orang Palembang kapal selam dimakannya saban subuh. Itu orang Palembang. Sarapan apa? Kapal selam. Bu, kapal selam 1. Kapal selam siko. Orang Palembang siko bagi 2. Siko itu 1. Kapal selam siko. Kapal selam 1. Orang Palembang sarapannya kapal selam. Pempek Palembang. Kapal selam tuh ya nonggonol, nambahin talu di dalamnya. Kapal selam kanyang tuh, sampai tengah hari kanyang. Makan pempek tuh. Ulun di Palembang rajin tuh sarapan wajib ulun bila di Palembang. Biasa ke Palembang 3 hari. Saban subuh pempek, makanan pempek kapal selam. Hendak ke Palembang pulang dah, asa kangen buat Palembang. Hendak ke Palembang insyaallah mencari hari libur lo. Saya kira di Alpatah jangan libur. Orang libur taruh sajurang. Ada pang, menyingkron akan jadwal tuh nah. Ini diingatakan lah bila bulanan tuh tanggalnya ingatakan bujur-bujur. Jangan lagi kada ingat. Ingatakan bujur-bujur. Diberitahukan ke kawanan kayak itu nah. Kena dingong pulang. Nah datang setengah bulan sekali, orang sebulan sekali aja. Kenapa aja dedeen orangnya aja. Setengah bulan datang. Kukira aja kayak bahari ya. Pempek Palembang. Rame pian di Palembang tuh rame. Coba kan pian tulak ke sana. Rame. Juran tak? Nyebarang di jembatan Musi. Jembatan Musi.
Rame itu, di bawahnya ada bentengnya bagus pemandangannya. Apalagi pian hakon ke Muara Ogan, tuh ada Kiai Marogan namanya. Di sana, tuh kiai besar, wali besar di sana. Rame bakapal. Mun orang ziarah kubur rajin orang bakapal menyeberangkan tuh. Bakapal rame no, arak-arakan kapalnya. Itu Sya'ban, pian hendak melihat arak-arakan orang ziarah nang rame itu di sana Sya'ban. Rame benar. Itu Hadramaut kedua. Hadramaut kedua setelah Hadramaut nah ada di Yaman. Di Palembang. Kampungnya Haji Gin, kampung Habaib ngarannya. Kampungnya ada kampung Al-Munawwar di sana, ada kampung Assegaf. Kampung Assegaf itu pinggir banyu, pinggir Sungai Musi. Pinggir banyu kapal nonggon-nonggon tuh bandakaan di pinggiran. Rumahnya mewah-mewah, bagus-bagus, sugi-sugi, kampung di Segap situ. Pinggir sungai, bagus benar kampungnya. Rumah nang tinggi-tinggi itu masih banyak, rumah tinggi bahari itu masih lestari. Jadi rumah habaib nang tuha-tuha bahari itu kada dirakai orang, tatap rumahnya kayak itu diulah pengajian. Rumah bekas wali diulah pengajian, berkah bener lah. Nah itu di sana. Ya, rame di situ tuh rame. Sumatera Selatan Palembang. Nyaman naik ke sana, punya duitnya ada nyaman aja bang. Ngelapah nih duitnya dede. Jangan guru aja orang anak ke sana kakak lu aja kada sampai. Aku guru aja seumur hidup udah suaka kalua. Ya amto kada disasawatakan bang. Coba disawatakan sampai ya. Nya kada sawat bang. Guru Nasrullah soalnya kalua. Belum juga. Nah, ada nyambat orang lagi di belakang seorang kada suah. Coba kena bilang bawa ziarahan jamaah tuh bawa ke kalua sampaikan. Bila hendak ulun ada di rumah, unteng hari arba. Tuh ulun ada di rumah, ada di kampung. Bila lain pada hari arba ulun ada di kampung. Nah di kampung sebutingnya kena bisa keluar daerah bilanya kan kayak itu ziarah nyata. Bilanya hari Rabu ulun posisi ada di Kalua karena malam Kamis majelis di rumah. Ini banyak nambah takun-takun majelis juga kah jadi Kalua aja. Majelis cuman tidak ada live streaming. Ada nambah takun kenapa aja kada live? Jarku aku nyaman bememai. Amun live-nya aku berpikir bisa sambat. Mun kada live tuh sakahandak lapong bisa sambat. Nya kampung sorang. Nyaman oh ini penyakit nang ini harus diobati. Oh nang ini harus ditegaskan. Oh ini harus diingatkan. Nyaman ulun bepandir leluasa. Amun ada live nih live kayak ini nah. Ada kau bebarang tatak kurang. Jadi korban tatakan tuh bang deh. Maka nama natak ini dasar terlalu pintar aja juga. Terlalu pintar. Bila ada nang kada baiknya tataknya, nang baiknya ada maunya natak. Aku berkisah bioskop. Nginto nang ditataknya. Padahal kan orang aku dede aja baca kitab nginto aja. Baca ilmu kadeda bioskop dikisahkan guru ngapa. Coba dengari mulai mukaan. Pelakunya nentukan tatak toh. Kena aku cari di akhirat. Karena nang kisah bibinian disambat, ditatak juga. Jadi aku nih dicap, jar gurunya tuh dia bila bicara mah hingga kisah binian ya. Itu pang nang ditatak. Lalu muncul kisah ngintu taros. Coba dengari mulai mukaan. Banyak kisah binian, kah banyak ilmu juga kah nang disampaikan. Nah kayak itu, pian ngaku dapat ilmu kada? Dapat ilmu kada malam ini? Sambat kada nah? Sambat. Begaya lah ditimbul ada nama natak aja guru Yanor nampar anak murid jar itu nama natak nembungol ngarannya ini itu lalu akhirnya orang karena fitnah disambati orang macam-macam ya kayak itu tuh bang makanya artinya nama ngumin nih iya aja juga kisah sok tahu kamu jar aku disuah aja nakal sidin baca kitab lihati YouTube buntungnya pengajian tuh nah di ITH orang baca kitab napa di ITH jaga mulai awal mau kada suah menyimak juga nyetai disuah dengar entalinga kan kayak itu tuh kenapa guru jadi namanya nyangit nyari dingin jadi cari paloh Bina mau benar orang hanya disambati takkan aku lagi makan kesedekan siapakah orang tuh ngasambati ngene deh jadi namanya nyambati karena napa-napakah dipitnah atau ada paham juga bang artinya nih orang nama fitnah
Bagus saja guru aja orang menyembati pian tuh mangkat derajat pian. Iya bagus tuhuk dah disambati. Hendak aja mangarasi nih supaya nama nyembati ini jangan terlalu banyak dosa. Kan gitu bener pulang. Ada kita membujuri aja pang sedikit-sedikit tuh nah. Ini dituduh bila kada 2,5 juta jar kada mau ngabulakan ceramah aja macam-macam alasan jar. Nah ulun dapat takon pian nam bisa mengundang ulun, pernahkah ulun memasang tarif? Jawab bang, pernahkah? Nah deda takonnya nasuh mengundang, adakah ulun bapasang tarif? Bubung ulun aku gin pintar itu Han kayak itu toh kisahnya ini disambati. Coba dicek bujur-bujur. Sedangkan kita nih bisi guru loh. Guru nama ingatakan kita jangan ya nurai ikam ka itu. Han aku beguru itu ada nang itu aja bang. Han. Napa tujuannya bahasa sambat nang kayak ini napa nah? Tujuannya membujurakan haja supaya jangan berdosa taros. Itu benar mun kada dibujurakan kena mahabarakan pulang ke subalah. Iyalah ya seekong. Jadi aku mengka itu ujar. Han. Coba takuni nang artinya nang suah-suah tuh nah ditakuni kayak itu. Tah. Nah, mana tadi kisahnya ya? Layo ke kurban tadi kan panjang bener kisah kurban nih. Jadi hari raya nih kurban kambing kita, jangan kurban perasaan, janganlah. Kurban perasaan tuh kada bahadang hari raya haji. Malam ini gini kawa kurban perasaan. Jadi seikong kambing kawa gasan seikong orang, yalah. Seikong sapi kawa gasan 7 orang. Seikong lalaki kawa gasan 4 orang bibi nih binian. Wanikah? Ya layau kasih topang lo sambeti urang. Ada aku bepandir kisah belu lucu bener nah kayak itu awar pikiran supaya artinya masalah tuh jangan terlalu hibak di kepala. Bawa tawa. Angkat tangan nang kada masalah. Angkat tangan. Semuanya bisi masalah. Kakak anak tuh gin bisi masalah. Kakak-anak di halaman tuh bisi masalahnya. Apa masalahnya? PR di sekolahan kebanyakan. Banyaknya bisi masalah. Nah semuaan bisi masalah. Nah supaya otak nih jangan tegang, bawa santai. Santainya kita nih sambil nuntut ilmu tapi ada santainya. Kan ini dapat berataan rawihul gulubnya dapat. Jar Sayyidina Ali rawihul gulub, ulah santai. Hati ikam tuh ulah santai, bawa refreshing. Hati itu dihibur-hibur supaya ini jangan hibak. Karena mun hibak meledak menyala abangku. Itu kalau hibak ininya menyala, akhirnya jadi pikiran, tensi naik, stroke. Bawa kureheng aja, bawa kureheng, bawa senyum, bawa bahagia, tersenyumlah seakan-akan dunia tidak punya masalah. Bawa kureheng aja, padahal masalah cuman dibawa tatawa sambil nang kayak itu pang. Tuan guru banyak bisi masalah. Insiden sambil tertawa. Jamaah di majelis banyak bisi masalah. Orang di rumah sudah bermasalah, datang ke majelis harau dimamai pulang. Bertambah masalah orang. Nah lalu sambil dihibur-hibur. Aku paham ya almarhum Abah Guru Danau dah. Aku nih Jasidin paksa tertawa di majelis nih. Aku paham Jasidin majelis ini banyak masalah. Tuh nah hutang 1 yok Jasidin. Nah hutang 1 yok nih namanya rabut di otak esok tagih orang. Supaya rileks, santai, tertawa mendengar papadah guru. Pikirannya nih agak plong. Saat itu lumayan ada istirahatnya nih. Bulik ke rumah, besok pulang mau. Tapi kan ada santai. Berapa jam duduk di sini santai? Kan ada itu. Nah lumayan. Maulah awak kita nih jadi rileks, santai jadinya. Nah itu tak. Nah, makanya berkorban kita, berkorban karena hari raya haji ini berkorban kita. Barang seekong kambing tadi. Kawa sapi alhamdulillah bagus. Nah kembali ke kitab.
Kemudian nang kalima akan masuk surga tanpa hisab. Orang nang menjaga sembahyang masuk surga tanpa hisab. Aja hingga situ dulu nah. Ah sambilan dari entar rela. Aku parak aja bang bulik ada jauh ada. Parak aja bulik. Bulik ke Harper. Rumah kedua di Banjarmasin. Oh ayo. Harper rumah kedua. Oh agak bener muha jebuhannya. Ada nyaman kan di situ, minyak harum habis tinggal menyeberang. Yalah, parut lapar ada lalapan. Yalah, sampai sore lapar ada orang yang untuk. Di situ pinggir jalan ada untuk bisi macam-macam, bisi green tea isinya, bisi nang hinte, bisi kacang keledai, kacang kedelai. Nyaman aja menyeberang tak. Mbah itu nyaman pulang showernya deres, ya lah nyaman mandi baku boy aja apa nih kayak air terjun. Wah kayak itu kan nyaman itu, nyaman bakunyong ada deh. Nah dinto aja hingga sini gitu lah, minta ridho, minta halal, minta maaf, minta ridho, minta halal, minta maaf, minta ridho, minta halal, minta maaf, lan pian-pian sabarataan. Mudah-mudahan